Kanner brauchen eine passende Erziehung. Wir können das Welt sehr verbessern. O du guten Herr, das Herz ich, Kanner sind Wirk von deiner mächtiger Hand an die wunderbar Zeitche von deiner Geist. O Gott, Behit das Kanner dann helf ihnen durchstehen, jo, dat sie als unaufwärts gehen, der Mönche zu dingen. ô toi, Seigneur de bonté, ces beaux enfants sont l'œuvre des mains de ta puissance et les signes merveilleux de ta grandeur. Oh Dieu, protège ces enfants, Par ta grâce, aide-les à s'instruire et permets-leur de servir l'humanité. Oh, tu bondoso Senhor, estas encantadoras crianças são a obra dos dedos do teu poder e os admiráveis sinais de tua grandeza. Oh Deus, Protege estas crianças com tua graça, ajuda-as a serem educadas e a prestarem serviço ao mundo. O kind Lord, these lovely children are the handiwork of the fingers of thy might and the wondrous signs of thy greatness. O God, protect these children, graciously assist them to be educated and enable them to render service to the world of humanity.